Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Zaki Atallah dari kelas TROA dengan NIM 3 digit terakhir yaitu 011. Di sini saya akan membuat tutorial membuat sketch gambar ini. Oke, langsung saja. Pertama-tama kita lihat di sini. Ada tools untuk equation ya. Di sini ada A dengan ukurannya 115. Kemudian di sini ada B dengan ukurannya kalau nggak salah tadi 104. Di sini juga ada C dengan ukuran 23. Oke. Ya, benar. Langsung saja kita oke. Nah, pertama-tama kita bakal buat bagian bawahnya sini dulu ya. Kita buat persegi dulu dengan ukuran B. Nah, ini jatuhnya tuh top line ya. Langsung aja kita sketch. Kita buat center. Oke, asal aja dulu. Kemudian kita buat ukuran B. Oke. Kemudian bagian sampingnya juga jangan lupa. Oke. Setelah sudah, langsung aja kita extrude base atau base. Tingginya itu A dibagi 2. Oke, kemudian di bagian sininya degree-nya atau derajatnya itu C ya. Oke. Sama dengan C. Oke. Kita lihat. Oke, sudah. Kemudian ini bakal ini bakal kita mirror. Oke, seperti ini. Ini gampang aja ya. Terus ini kita sketch juga. Kita bikin lingkaran, ini diameternya 50. Kita smart dimension lagi. Oke. Langsung aja kita extrude cut. Ketebalannya kita langsung cut all ya. Oke, seperti ini. Kemudian step selanjutnya itu di bagian sini ya. Kita bikin lingkaran ini atas bawah. Kemudian di sini ada filletnya. Dan di sini tuh 90 derajat untuk bagian yang bakal di extrude cutnya. Oke, langsung aja. Kita bikin extrude cutnya dulu ya kali ya. Gampang soalnya. Saya tarik garis ke sini. Tarik garis sini. Oke, coba kita hitung dulu berapa derajatnya ini. Pas 90 derajat. Langsung aja kita extrude cut. Oke, sudah all. Kemudian kita bikin lagi di sini. Lingkaran. Coba kita lihat ini berapa. R-nya 35 berarti diameternya 70. Oke.
ya. Oke, selanjutnya langsung aja kita start cut. Tingginya tadi kalau nggak salah 10 ya. Nih, kedalamannya 10. Oke, kemudian untuk bagian bawahnya tinggal kita mirror aja. Oh, sebelumnya kita bikin ini dulu, reference plan. Kita bikin ini top plan, kemudian kita naikin sampai 557,5 karena ini bagian tengahnya itu 57,5. Oke. Selanjutnya kita mirror. Apa yang mau di mirror? Ini face ini. Terus fitur mirrornya apa? Sorry, ada yang salah kayaknya. Ini. Oke. Bagian sini. Oke. Nah, bagian bawah juga kan sudah. Terusnya buat yang ini tinggal kita hide aja. Nah, saatnya tinggal kita bikin fillet. Dalam ini jadi filletnya ukurannya 15 jadinya. Sorry, kita klik bagian sini, bagian sini, bagian sini. Bagian sini. Oke, kita ulang bagian sini, bagian sini, bagian sini, dan bagian sini. 15 ya. Ya benar. Udah. Kita bikin ini step yang terakhir, kita bikin ini nih. Nah, ketinggiannya 10, ketebalannya 3. Oke, langsung aja. Set. Kalau aku sih enaknya bikinnya gini. Sebenarnya ada cara yang lain, cuman aku bakal bikin caranya begini aja. Ini 3. Ini harusnya juga sama karena ini persegi. Oke, belakang 3. Nggak usah. Kemudian kita langsung di offset entity saja. Ini 3 ya. Oke. Dan kita tutup dulu buat bikin kontur di sini. Cari titiknya. Oke. Selanjutnya kita trim. Yes. Oke. Sudah. Ke fitur kita extract bus. Tinggalnya 10, benar. Nah, kemudian bikin bagian yang 3 ini ya. Oke, langsung aja. Kita bikin garis bantu dulu biar di bagian sini. Terus kita bikin apa lagi di sini? Nah, ini di jari-jari 50. Berarti kita bikin lingkaran dengan diameter 10.
dimension 100. Oke, disitu kita bikin sebagai construction geometry. Langsung aja kita pilih yang center point aja ya. Kira-kira aja. Sorry, enggak itu. Oke, ini ya berapa? 15, jari-jarinya 3. Kemudian kita ini kan kayak enggak itu ya, ini konsiden. Nah, kita konsiden dulu titik ini. Oke, dan langsung kita linear aja pakai linear sketch pattern. Oke, ini kan nggak kepake, kita lihat aja. Masih under ya, masih under define. Kita coba di sinenin, sudah coincident. Dan satunya coba coincident. Oke, nah ini udah fully define. Langsung aja kita extract cut. Kedalamannya itu berapa? Coba kita cek lagi. Nah, ini 10. Berarti benar ya, ini 10. Nah. Oke, ini sudah. Kemudian ada lagi. Nah, ini jari-jarinya 5 ya. Kita fillet bagian atas ini. Ini. Kemudian ini. Oke. Nah, materialnya apa sih ini? Ya, materialnya itu cast stainless steel. Kita ubah di sini material, klik kanan. Kita edit. Kemudian cast stainless steel. Oke, langsung kita apply. Kemudian kita close. Kita cek berapa sih mesh propertinya di sini. Nah, di sini tuh 2866,75 gram. Oke, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.